titiro yana at talag sa nahigayon karisyuhan ikpadayon magrayhang kita samtang nagsasarayaw kay aton ini panahon salit aton pahimulusan ay kita pag-alam sige pagkadin naton hipon maruruyag din pagsayawhan lahuta ayaw na pagruha-duha daog dayon halamisa sige sakay ayaw pag-alang kay bangin lubod mainsimahan ka di ka makakapurutin mahusay nga daraga init akon kanta sayaw nga lahuta nadiritso nga tuhil pagkurat sa sige sayawila ayaw kabaraka kan sige halak liwat itpagala ayaw pagkinurikot sa burak na anim sinsilyungan mga pupus pa sige kuhuta na iting mga bulsa ngan isabrag na itong imugala akon kanta sayaw halabuta nariritso nga tuhil pagkurat sa sige sayawila ayaw kabaraka kan sige halak liwat itpatala ayaw pagkinurikot sa murak na itim sinsilyungan mga bukos pa sige kuta na itim mga bursa ngan isabrag na itong imudala amo ini itong uso dito haamon labi na hakagara nati kang nanay halahuta nga nadiritso pagkurasa salitan nga tanan nga nasayaw kung tinto kay gingaganahan hira kung nadiritso pagkurasa nahataw hira ikami nga mga kagaran pastilan magpakisasayawon antukan na ang inyudo asya itong amon ayon labi na ang tukar na lahutang nga nadiritsuhin pagkurat sa amo insayaw na magana ngan magala-gala malangat santay yana ipakita na anin ka makarit pagsayawin kurat sa pabilibaan kadaman hitong imo abilidad para damuhain sangkay at sumuban upaya lain pagkurat sa angin ka masayong maaaluhan ka ito di mo kapadis maumpay liwat nga nakurat sa ngan mahusay kay taga-tagarak na daraga minsan pa daw di mo kurbaran diri ka guda at asan kay itong mga kargaran mo hindi ka magpakisasayaw hagdaas ito resistensya na ilubing sarayaw mag-aga kay ang mga taga-tagarak diri ka basta-basta salin sangkay sarayaw kita kay maumpay ininga kurat sa asya inin ayunan kadaman inasesyuhan at dalawasan labi kung maupay ang natukang bisan ang riyo maumatakan iniilog na pirmi kay karuyan ng ganado humuga sige lang panin sayawi siguro ano manobin kung taga-kakara sayaw Ankurat sa kasarayaw diri na dadaan pagula gihapon nagpapabilin perniha panunduman bisan maihanang nga panahon bisan diin nga saru-sarayaw kung waray kurat sa hinta mamingaw kay nakakarisyungan ka maripmo inin kurat sa kasarayaw sige nasan kay birahi anong nasayaw karagi kaya siya na inihan panahon pahimulog si kay talagsahon ayaw sa
kay pagluya-luya, upaya hindi mo pagkurat ka, kaya pag inalang-alang padis, ikihataw na. Ani mo padis, kato na, nasayaw na hindurat ka, kantuasan kay damo pa na, ipakita nga maaral ka, upaya hindi mo pagsayaw, para damuhay man humanga, paniguruhin nga malupit mo ang taga-kargara.